Үтө күннән күндү саха телевидениетин сәрген көрөөчүлөр эфирге керек истелеңе бири үлөтен каптаган сагалыр бигеттен үгес курдук сынялаңга күнүскү сынялан кемигер яха бу эбиет кемигер тухаме интригене ие үйөлдөгү үчүгөйү аны керени үлөстөрү үлөтен камнас бутун сагалыбы тантан биги бүгүн бир ураты оны хас бир дибитин араха интригелгетер долгутар тема болот деген эренен турамбыт бир ураты эгени таланылыбыт ол курдук же биги билигин аныгы кемге элбек ки оннотон чуолан бу ыгык культурада сайдан сахабеэтин түрүттеригер төннөн интригир кеме болон болораха бу быйык кемге сүрбе бири сүйөга биги олус элбахтик охору мандары оюуну бичиги туттар болбу биги бу нуропут ураты мындыра толкуя уонна ологу көрүүтө ологон арыта барыта бу агыях ол гынан баран дериң суолталаах ураты искохоннок охортарга көстөр ону биги билиахтөө билебитий бу охортар бутан кайда карыстыбытый уоннотон дүнияга улуха кайда тоныктаакбыты деген эдектерге бүгүн куру көрдүкпүт онтон өскүтүн биги студияга бу нине эфирдерге иккен туяралын иккен бир жүрөт өйт болакпы деп бүгүн бии же комолламыт үйөн таксан турабыт онун наха бүйрүлөх онун долгутулаахмын бигеха бүгүн бии олус сергех теманы таллыбыт сахалы киергеллери бу жактар бисемернербит наха сөбүлүүбүт ол гынан баран ото көрөөчүлөрбүт өдүргүпүлерги болу бу бардын бии арарбаппыт бу кыжыкты буллаганын традиционный сахалыду сокту диэн ону бардын бии булаыта быхар сыыкпыт этнограф бүгүн ученый кыз бар оны өсө бола ювелир художник кален ылжыттыга анан бийдин кытта болуң саганы билехайың арыехайың онаты бу киергелер бидин бардын хаңаттан өсө чөйдик үйретехайың ону теңе биги булана сокон быхытынан авторская бир автоунан кепсетиэхпи аяр кии кайдак кынан бээтин айымнытын бээтин оңогугун кайдак кынан көмүскөн карыстын сөбүн олтунан эне кепсетиэхпи жо онун дириңиз кохоннок уратын тирене кепсетилер бул студияга бүгүн эметон эги кыракыдалыгар эги жүлгүдөр тасыктара анан канада калбар ыйман бигинин бирге болун жеңиңрап эфир бүтүн сагалыкка же анан нти курдук оттон хас бирди кираң арары болбакка оннагор оттон кырачаан доголору кыр жагаы даганы эрде жону барыбытын каарыяр бүгүн оор мандар ураты бу биги нуропут ураты толкуя мындыра барыта иңбит бу оордарын мандардарын белиэлерин бии бүгүн ырыыхпытсып маныха биги бүгүн магнаги ылжыппыт котугулу илиңи федеральный университет историческая факультетин сүрүннүр преподавателя александра николаевна прокопьева диэн керек ону көрсөкка александра төкүнүнен махалыста киреңин олорунан кебиз яха бүгүн күндү ылжыт эксперт ылжыт боларга ырыңырам же эн бу ураты баайы эгеулжаган этнограф илеакын дедиңби элбех колбуро бу интригене баай үлелеакын күн аксында болуп атар отто сезонунан бу археологический кагыбырга дыкыттабын диэн кепсеэтин бу ологуран туран оору мандыры дүбөретагын бу дагы кайдак келбикини мен кырдакбиттен нар история этнография гитерживытам агам археолог эте олиген исиспиттен нар итрегиткемамыта олган баран улаатын эремен школуну бүтерерим хаана багар атын идега колунарымду жаханабытып ол гынан баран школуну бүтерим баран ологоло историк болохм баар эремен исторический факультетке жийбитим онтон бу он хетте хол болла бийди дагы аны кепсимен дагын уакытына жоллоо кебикин же бу сахалы хордар мандардар тустунан түгөт экен баары биги нуропу тураты көстүүтө ологу көрүүтө эңербит бу белелере боллага же онук сахалар опсайынан ол бу бары малларын наар киргитир делеактыр же алаажы эргитир лапакды болун таңысты болун барта хаяндаганы киргиллеак болуктаах үрүңкөмөхө ону сүбүлээн тутталар жактар барыта олог төөтүттөн полностью барта үрүңкөмүс болор ди ген сахалары серебряный народ деген атыр онтоксу суяга бийлирдарбыт очо үчүгөй оңтактарын ихин вот олиген барта огордагын ин бахор барта конечно солтала ол гынан баран бии билигин хорохорох солталарын уже умненерабитти хама ича хавлян туттар огордарбыт ийек огоор болор араас үйнаи огордара геометрический орнаменттер ол гынан баран канна туттуларыттан эме уратылаах чороңго туттулар огору
тулсыхке туттубаккын, тулсыхке туттулары үрүнкөмүскө туттубаккын. Барда деген тустус болуптак. Аны белгин мастердар элбетлер, үлө бөгөтү бар болла, ол гынан баран, те мен этнограф бүгүтнен көрөр бер, аны кратып буккулалар. Ол эгин үрүнкөмүскө тус ихит аюуду түшүп болар. Аны атан көрөргө чүгөй бастар бе болла де, ол гынан баран этнограф бүгүтнен көрөр бер, кадере Төбейті төбелі ақ бейді тақтақ, оны терең түспет. Ол тері түхер арнамен, например, атақтаңғыр әтірбесте бар болын сөп, тұғы етерген аллара дойдыптан білік оған тұңыр тақаларығыр ұнтан қырыстығыр. Оны ине чай күрдік қаяққа сөп, тұтуған тұттуға сөп. Тол қамбар ғымбер ол қыратық алға сарнайын түсіп болағана еға ғымбер күріс болан қалбат. Оны біліңге мастердар, біліңге ювелирдар ғымбер бейлірі тұғыры шүгей сананың орыр болықтыры деп. Фантазийны арнамен дейін орылыр ғар. Ол ғымбарын білігін біліңге кергелерге наға бартығар ол барта олық тұғар солтылақ, алғас тұғар сұғылың көстіп қынтықпына тұғыры құхан болу дейін ғана бақырайын бейін шүге саналағылықтақын. Кейі тұрғыттан Бұл құқықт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 ық
это бестере даны. Олох чол битилен рахурсыга болбака, олох бейлере уратыны кадан хо аян тутан бараннар бу тархаталар олбар денсе, бу хлобра бу че биле дохтек баһаби. Борстойки яха билен туран тухалах буллади, тогоди така бу чепчиге хос качыга буланлык баһы. Онтан бу культура түтен көрдөккө, бу бий культура бутан кайдара семелиергер роль ойнур курдук. Мына мен токти ханыгын. Этнограф специалист болуп эсне. Аха, шеп сөйбүн, тоо жетерген белеген эти китайский рынок барымалларын хал бакты туттар. Дегене нэник эленке бихер, бастынганы, бөгөгү, сынага чарактын көрөргө образ оңорорго тутту кашып. Беле ол бир наркен сиерген, ырхамай көрүүсү сахалган. Аха. Онтан ол гынын баран бу мен Керген тахабын ел болабын, ыхты барабын, тоор браханика барабын, оны бейбин бу сахам сахабын ген кергетен көрдүрөхүн барып болохпан мен сына барын неге тиги тутту сокта. Ол катча оннугур хим бир хын алак багайбаттан тоюн төгөт ол. Ол жыгынага ол бартын комплект болбут сына ол оннугур мен бир ол гамбарын жиңнек саха уга оңорбут. Бүрүн кемис отаргатын болбут мордук жаганы. Бем жолум бем нуротум орбут арнай мен хеп түйер бевер ис духавар да ныр бирчей була дис хамастрон орбутте онтон ол ханнара фабрикага билбет тихи та тухана сур орбут орбутун аха ол мен ха хөлеп онтон хорогор биле шувайта кажык сахалы хурда хурдуктар бола биле тус тус па зенолорин бар болор де ол кан баранте бастыңар галинке берге лох лох торатын орбут болор ол кандык таганы омук тегене ген ки хатан бар батол хору инде кен билди а инде кен билди бета чи ба аха бу александра ен хачы симехта холорган уратыс бай итер хала холор бу капсара бу хадда булыр гылыду бу эвитер ханга он холлу бу тарага ду хайтахту кырдатыра а бу жегинен былыргы кебинен былыргы могоннан гынан барат аныгылы он холлу бут аныгылы он холлу бут тарага ырбагай музейдер гынар жер үйөртер болон ошо бу наада чүгэтер калар тоон деген орбап боллактара дендер наада күйдүрөтүп арастан жондо мен хурия хатан жо тоон орбап кутуй үйлүлүрдер же көрүнөр бахалыста ген онтан же бу бир үйлүлүр саха традициядан туттар Петр Алексеев ден үйлүлүр бар ол кине истен бетин дугатыгар алган батча чүгэй бундар киргелен орбап бу эй хананы онду да ата амбастан идейбит аха ну гайта онтан бул бир то атыга тарғана наха билин кыргыттар кете жылын көрөн наха чүгэй Александра атын төһөл бах бу устарын төһө этнография түтүгер төһө билгилер эл бах төһөл бах төһө басалары кынча кантан кинилер этине билелер
Антан устар растар биле хорог ус боллагана джин олох исехиттен традицияны биле хатыр этнографияны үрде хатыр кимге бат нагары устар баллар ол бегер таланнах эрэри ченик Хадрини көрөп бекке бейти лидин орорунан түбөтө ханырынан оңор устар ме баллар. Но ин бир механа бар талан онна традиция ин бир бар булуктах очогуна кеге ус традиционно келгендер оңорусу. Антан эти мен бүлөр менен сахалы келгендер хем бир арыксандар болла. Же бу билен бу аны гылы хогос бола келгендер экетебет. Ол инне би бу өбүгөлөр бит хаддах келгендер менен семенелер эте кеп сайра баарыста. Өбүгөлөр бит бу Оган хеттис үйетинәге келгәннәр билделәр. Ол инәге яхма юк һәм күстәбә той дигән онлык археологическая раскопларга да көчтәлек. Онна оган хеттис үйенәге письменнә ругнан даган белә халбата булады. Оган хеттис үйетен бар булды. Анда ол оган хеттис үйәге бар келгәннәр торах тәргәдән. Бу сенне исәп дигән инәте планшет. Бу Александра бу экранга беге булырга келгәннәр көтә. Бу 19 үйетинәге элекке беһәддә. Қағыды мүгітін раға болдықтар. Бұл мүгітте. Көргітін құрды ағуарақтың хаос. Үйнәйі ғордыры бар. Бұдан бай ғордақ. Баттақ кені бұл. Баттақ сұлақтыры. Кейіт күз. Бұл ғылағына бұлыргіттан 19 сұйыға көхірі тарға дегі үш көхірін. Көрін ағырды бұл. Бұл алар 19 сұйелер. Тенин күдүк асты. Бул аны 17, 16 сүйөгө үйдү хеджип кеткен. Тип бара билер. Тарга бут. Түгөк тах тенди. Түгөк тах. Яна тарга жа. Ай чичүй. Наа кезе дала. Жана ген. Жактар усуңар бут кеткен. Жактар усуңар. Ата бу тарагалар. Жактар устар булар төхөл бактар бизге. Ай. Бидилен булган. Бидилен. Үсөһөн бир этке жаттан. Жа оттун бу этнограф бүгүн Элбахтык музейдерге эмнелер болуктак кенде улус улсай бехаже бай бу беге этнография бут фольклор бут урата бай мөнүлөн сетер. Аха, ол тунан беге мен Александрага уйдыкпын. Каяндаганы бериген реклама контентине тенечи делечи колочу кепсет якпыт. Беге билен кылгыз рекламага токтона айыкпыт. Онтон бегенин бирге болар. Жа эти курдук беги берибитин, үлебитин камнасыптан салгыбыт, беги бүгүн кепсетер тема бут огор мандар беле ураты солтата ден. Магнагы жупут Александра Прокопьева, бега бүгүн эксперт бүгүн керен олорор, исторический факультет, хату бүгүн федеральный университет сүрүднүр преподавателя болар. Эти марын айтан испит вопроспын салгы берен кебихим. Бу улустарга бәйлер тустуына музейдахтар, бидилән дөҗоңлар әһлилерге дә бары булу. Усенин бу үрүн көмүс оңоктар, кергеллер, огордар мандарлар улус улусайы төһө уратылахтары тус бәйлердә уна каны улуска хамай дәлей кулой бу фонда бар иде дигән хәлем. Тя музейдардан хагалатакка экспозиция тигар, наха бай, наха чуга кергеллердә билүү музей болар, краеведческий музей. Наха чуга ол бу барта барча. Ытарга ден, бөгөк, арас килегир курдар, өрүнкөмүс. Анда тийде кана жак жак саха кергелин бардан көрөк кысы. Хатугу музейдер наха байдер, наха чуйдер. Офсана инек улус музейдера дигенен чуба коллекциялар дахтар. Аны бигинар коркаджар болон биле кехе ханатыгар. Чо улус кылыхын токта хуула болды дегенден. Кынан баран хаяндаганы кехе улус кетейдан мэнар музейгі хаяндаган жақта. Наха чуй коллекциялар дахтар. Бары ұраты-ұраты болық дахтар? Наха улахан ураты бар дейін көрбәппін. Тоға жетерген біле саға культурата төхеді кейін кітарға мұтын ехін. Қанда бағар хем бір бір. Сүрінлер солтанлар бір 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 Антон, есі тұқтен ейдің құн бар ауын. Хаха әр жоннора ұтарға айын кәтәлілер әті дұу дейін. Бұл үргі саха әр жонна ұтарға кәтәр әтілер. Ете туырақ ұтарға дейін, туырақ ұтарға дейін, үнне планшетка. Анна, көрөбітті планшетка. Александр, бейхі манна өлігі тұрдақ кәлі, бақпан кепсердақ болан бұл ұраты келгендері неджі кәлі. Бұдан әрі құрлыққа Саха хергерера болбака Овсеянан Евразияган хатарган хаджиут. Онда саха хергер бу он ахсыз үйяга тие, он дохсыз үйяга тие кете хаджиуттар. Жа хамай хойут ол жақталар кете хаджиуттар, ол кавар он хаттыз үйяга, он ахсыз үйяга билдер мандык эрджондар мей мандык тарган кете хаджиуттар. Онда өдірай бейді де болбатақ, қаз кулгақтарын ай икілі, үшті,
Анын элбек. Жақтара күлгаға қаян тағаны қарсықаллақ болықтағы. Тарға бұ бейтен тұғынан, үрін көмес тұғынан жақтары қарсықтығы. Хорық-хорық түгенлерге жақтарға оғы күтін күлгағаны неңерелдерден тәғал бар. Олеген күлгаға жақтар кені үшігеді. Тұққаны қайтақ кетелдері демін үйтіқ? Отайды ұрыт дегенен тұқтары Бу мандыгы тарга бу билинге болан жогус согус кради. Антан бу мандыгы та теңнән көрүнүтөй. Бу мандыг пропорционально мандыгы же болуктак дегене. Мандыг эми ындыр кулахан кетет, манты эми будан лахан же бу манды мен тым сага болур музейине. Бу билиген адаптирована идея күтүк аха бия ханды жакталдыр гана. Аха. Муну бу бастыңга мага мен интерьерге бу тогон аха уму бу буларны кан булыргы Бұлыргі кергелдер канонлардан оңғылы бұтты. Оларды кәтінкір жиннәқті сақалар білікеді әжі бұд доқтарын, үтігіндерін оңыр доқтарады. Бұд оғын ұғын қыллағы бұл кеттігер? Ата, үнкейін бұл әні қарыстығыр, әне тұғынан қарыстықта. Бұлыргі бастыңа манан келен, офсайын манна күніне келен сілбәр. Ондан өсі аллара Оны құрақы исследова келдер, үлінке бүйірі аңбастан маңдықтан бастыңаттан түйер тұспа кергел болдыр кеңілдір. Жа, әті күрді көтті барытын аға тұқты, барыты дірің историялақ, оны солтталақ. Мен бұл тарқалары кепсәді бітті тұқ ұратылақтырын? Бұл бұл ана тұс-тұспа ұзырғалар, хаңмай бұлырғы бұл дейді бітті тұрағы Бұ емек дейін болыр, үрді, онтан болыр айтты түгек, түгекті ағытарға дейін болыр. Жәбі хамай өбілен кетер ұтарғалар бұдсі, саха жақтырын айы бар. Онтан болыр атын хоғыстар. Бұ олағына сел ұтарға дейін болыр. Сел күрдің түхер ағайық, әлбәк әлбәк, қракай тұқтырдағы, подвескалардағы. Бұ олағына қарай ұтарға дейін, уже олаған пластиналағ ұтарғалары ғыл бұл жақтар кетер, онына оғы бұдай дұғағалар кемегер кетер. Онтан ол кеме астадағаны, аллара түн түгеған ұстан барам бұл емеғанар кетер әдер болып. Ота емеғ, онына чоқы жән чоға тұқ ұратылақтары? Емеғ дем бұланы бұл үрдері, онтан чоқы емеғ бейін ұға болыр. Бұдан ұлған массивный маңдағы. Тұспа ергел құрдық бар болар де, кәтет сирейдәк. Бұл саха жақтары ғар сүрін бәлие тұқ болар, сүрін символ? Сүрін символ ден, өтімен ғана бар тарға. Өтарға, елін келін кебеғер. Бұл елін келін кебеғер жақтары үніттен, онында кәксүттен қарыстыр. Әме ғыл болар ғар кетір. Онында бұл күні жегінен боланы бұл кейіт күз кені. Онтан ғыл болан баран, ғыл еті болан баран манды күнлі Әттен әңге ден мен тұқ бар, үсіледі бәжелдер әңге елі. Әттен тұқ ден әйтеқпін барам, біле қандық ғор жақтар бәлейді болар еді? Әтті біле сағыл әген тұғынан келін. А, сағыл тұмса ең әйті үші бағы кергел бар. Әттен ол кендікі кергел болаға де. Ол әңгіне тұқ үмі құрдық. Кетелдер жақталар, оны бұ оғылын ауырғы Оғыла құқтарандық. Ол әне үйтірі бітті. Білер. Бұғылын арғы жар жақтарға қарысқал болар. Қарысқал болар дейінілер. Сағыл тұмса, офсайынан әнек тиеға үшігей бұлчыққа үшігей болды алдығалар. Онтын сағыл болағына жақтырықты әсті ақ болын. Бір жақтыр культурадан күтті жақтырығын күтті әсті. Ол әнек сағыл тұмса ден Бар бола ғыджы толқынан баран, құмай оғы ең білеген үккері барын білеуін. Бір Москва музейі көр бар, онына бір музей Ярославовского фондалары көр бар.
аудионын көрөчүлөр барын көрөрүн интерьерин деп хади. Ара бир музейге тийдек бетне. Билбеден жоңо бияга кепсен берилер бу кергенлер тустарынан этнографын үлхеттер шөйдүк хыбдыктан хат болоди. А музей үлхеттер аха, анан менен жактырганлар болот фондонан. Onu kurduk bu süvitti. Aha. Ya, onun körülgü kurduk günü körülgüler bir tane tema bu tırdağ giyin. Bir yaka dağ tanım anna 13 minutik hepsi diye bizler kıvıdan elbağa kihi batar bat. Onun bebit kultura bütün, hor bütün, mandar bütün üretiye kayın. Bu Aleksandra kurduk etnograf, canu istorik dilağ, canu kıtar elbağtik kepsiden, seher gehen. Baratın bile göre onu üretiye hacı kayın diyen ıngırıq pırıda. Aleksandra bugün kılın ıcı tabukar isi rıhtı mahtana bıt. Бүкетер мактал. Аха, оны да яхыс тейлере барыхты да. Аха, сәп, бұ бейіне мен хабыс рейін еттім дейін барымын, бұ бәлелер, жақтал бәлетін ең тұғынан. Мен боланың бүйіңі беріге ара санды үйдуға оларын нұроттар, оғаларын төбе ие бүйтінен бұла. Жай қарыстық бұтын бағара бұд, бұ жүгіз жомудың, оғалар бұдың, оны боланың біліңі елер бары төбілі әбәлер біттіған өйдіргіп болуды, бұл афқаннан білі. Қаяндағын өзі іспентінен айтатшылар. Нәчөте білімәнне үйлінен маранлар білейін, оғылыр дәкеті хәджалар көріққа олыс үші бағайы. Бұл бұт ұнып, оны тәңе бұ бастың қарысқа оғығы, оны кейі еқі, кейі үйлінен оңғыр бұттен болыр. Мен бүте бұ береге білімнен әрбір арас ұмықтар білі қарысқаларын көрді өмді. Оны бары әтті білден тұран қанық бағыр нарокқа күн ұлақан қарысқа. Аға, берелі бәді бұл славян домықтарға болуын, сақаларға дағаны, күн бейдіні күрік қарыстығыр дейін. Әтәлілер, хұруялар дағаны, оны тәңе бұл қолыбыр боланың жікті бағайы қарысқалар бағылыр әбітсен. Күдайға ең қолыбыр бола чеснуғына қарыстаналар әбіт. Европа лақтақтар өгір әме боламаны чеснуғына әме білі құхаған санаатта, құхаған тыңтан әйтендер дейін. Бәлеріне мен бүйтесін оқырдықты бұл баққа қолы бұр тыква семетінен, Америка индейстеріме қарыстаналары бейт, оғылыр ұғар. Оның өттәңе өсі бұл қаларға ғамы диктеден біле ацелінен әме бұтты, ацелінен ғачуе кергерлері төбіле оңырондар болыны қарыстығылары бітсе. Оның боланың арас қарысқаларттан елер, күнді елер талым боланың бәғет илегетінен бұл таптан үшуе бағынаны еңгерін оңыр бұд кергелергетін, әбетір боланың қолы бұр тұқ күклады болуын сөп, бардың оңдық оңыр оқытын сөп. Оның боланың бейі таптал бұд бұ елер тапталары. Хамайын бұ дөйдуға ұлақан күсті қырысқал болар дейін әдек бұл бағыра. Дәк бұл болды бұл. Онтын тебілген өсі, аңа түрі өбет оқылырғы дейін анан әме тұспа тұқтыр оңыр бұл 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 күбәе еңдендер бар бұл бұттар де біле. Оғы кейінен, оны баттағын, қаяндағыны біле үшейдік көрі, қомуян ұрағы жақтағыт. Сама күсті қарысқалар. Сама күсті қарысқалар. Оның елер бұл оны қарыстан күджік үшейдік ұрын. Оны ден, әдек барым. Оның ұтың білден тұрын бұл кейі төңел бәға білер дағаны, ұтшының бәйтін дағаны, жүгіз түжінің араға ғорымандары кергелі сұйға кәтейттен, сұйға тұттыттан, оның бәйтін қайдары алғастарттан көміскенлер күрдік. Оның төңел бәға білі біт дағаны, мүйреді біт дағаны, ұтшының бәйеға білі ән білін көміскелің дейбікке дереде. Оны күрдік болын тақар, оның бұл өсебеді тұғылан теметі бұл Александра күрдік, білейләғ, специалист, эксперт, оңына әтірге дәрітті бүйге бүгілер бүтін күтір сетімне хеджер жону күтірі. Әлбәқті кірсетіе қайын, ұйыталығы қайын, оның сонғыр кеғе, көрдүр кеғе өрі болар дейін әдерлер. Оның әйқасы бүді мақтана бұн, аныңыз көрсе оққа дері дейбін, оның өрі бүйге кәлем маңны күнді әжіт болар надалақ кемлерге, орады кәрсәңгенен күнді әжіт болар дейін ғырағын.
Де онтон биһиги кая даганы үйөгө кереңер олордор, булар даганы быйыл даганы самай бир сүрүн кылкадыдан керек үстүтө. Билген кыһым болла да жолустымныйда мыныха биһиги атакпытын ичигести кетжеһе жерге онусу моданы мода арас үрәннәрен эме тутуган рүтүн керек боларга. Биһиги жолу хабыт мыныха то атактанган сөптөктүк Кере тақтанған модынай атақтанған онысы лазы, жегес тақтанған таланылар олыс ұстық болатшы, мұныға беге Басконе мағын беге көмегі көлен хөп. Туймада түрген кенін үйісі тәгер, Арджоникидзе ұлысы отутағыс мемердағы жетігер әйгені. Мөлеуінінен арас, әлбәқ джон сөбілі сұлыстар, үрігіттар сөбілі әнкетар атақтанғыстар әйгені күйтер, оның жән Басконе ден марканы кытары бергі болуын. Керек өстілік, оны ішігес таңыстақын жақыт. Білін кілгіз рекламынай тоқты бұлға арақсанылық бұд, бүкенеттен беге бүгінгі эфир бұд темата салқаныға оғыр мандар исқы хоны. Білінен бірге болар. Беге беребетін салғы бұд, бүгін олыс интерегіне оныттан әрді кейіне жақтары дағаны күрітіптан күрджағағыр кейе барыбытын бір самай долғытар, ұғуяр онына ұраты бәйті тұспа кестеленгердәк кемені таланылан ұрыталары бұд, ол күрдігіттан оқуар мандар исқоғаны беген ропыт мұндырын, толқуын еңербет, олғон арытын еңербет бәлелерін тұғынан кәпсеті болады тұрар. Мұныға беге білген олыс әме бір интерегіне ұраты ұлжыты бүтігілген үреметі, кене-кенегетін бұ кене ұраты олыққы көрігітін, таланын, оны бәйтін ұттын жыңын еңербет кенеге болар, ойу білге бәле бұ беге сақалар туық ойулақ бұты, туық оғырдардақ бұты, оны ол ойулар бұтыға тұғы білгелен, тұғы бәлетен, қайдақ үңі болалары ден ұраты бай кенегені сүрен тағар бұта, ағайық кемасты. Кене болағына нұроттыр кірдарнағы дизайнердер союстарын чилене болар, беге тұбары бәрке білер, сақа кергелерін, сақа оғырын мандарын ар сарғы атырды бұд тетақпені араға сұспатын болу дизайнер Сарғылана Барахова үмі беға бүгіне жүтті келі. Сарғылана түйе күнінен, әйгінде студенттер керен күнді әжіт болден әме үңгіра бұд. Әйгін ұттын білген жан сәрген ға кейінік білер, әлбәқ кейі олығыр туғанан бейі кергелдерер бол бақы өсі, бейі бітін қарыстанар ұраты кергелдер бітін оңыран тағырыр кей болаған. Оның жа еқі өте өкін бол ұқтын, оның бұл үмін дейін ұраты атын туғынан кесетіптен бүйінгі сүйетін сағалыққа. Өте өкіннен, күнді күрғыбы күргіттар, күнді терезер көрәтчілер. Ата үмі дейінде бұна мен бұл қатары ағайқынан түрәбі күнім болар. Оның бұл сетіне күнге мен ағам түрәбі күнге түрәбі дейм. Оның бұна ағам бұна осқолағы, ол кемдерге осқол директерді. Оның осқолты білемне ғырттан арай. Ол мен түрем екке қас күніңіттен үмі чүчақ, түндік барты үмі чүчақ ұйы. Түндік тағыр үйінер маскы бата ұмы чүчақтар келен, ол күні бай кене арғымандық батыға жыбыттар. Ол ең бұна бұ күс оға келер әбет ұмы болдың ден ағам мен оны күректі әбеті. Ол ең бұ кенеке кенеге тағарар бар, бәм үлі бәр айым нелағы үлі бәр бұ ұмы, ұмы болдың ден оны ат еңерілді біте. Оны солтаты болана ұмы чүчақ, оны бүретінен ұмы бұна кеге қарысқаллақ, Олысы тірейіне кепсен, ұты бұл күрәтшілерге кенігеттен бұғатардан көрдірі өққа. Кейі барыда еген ұты бұл кергел оңырын тағарар, қас бірді кеға тұстығынан ұмы, аян тағарар, кейі дейін білер әбіт болағаны. Бұл кенігел әкін қолы бұрын мен бүгін әмен ға соғуя, соғы мақтая білімсіп. Бұл кенігін тұғынан әмек ұлғасты кепсеқі қайдық көнсірін көрін туқ идеялақ, туқ қанаттан бұл кенігі оңырын тағарарға сұрғарды ғана мүмкін. Екі түнші тоқсыллақ қауына амастан, бүкін неге сағымыз сүріне дейін бұна, мен бұллана Индияға барам келен келбетім кенеттен тақсы бұта. Мәні кейі бұллана, кейі баға ханатын, бағарар етінер, абылаңыр кейлер бұллана барта толыр әбіттен. Хәм оны бұ, күлжің бұна бұ маңы дал ден, маңы далы дек қада. Бұ маңы дал ден өді білгер бұна кейі сағымай баға санатын, сүйметін бұна бұ көрілігі түгірік ихігер ұқтағына күлі бағанаты толары біттен бұ жоңы сергеға ұмылағы ұрухыдары оңыран бұ 2-12 ғылаққа бүкін сүрін көрбітіп кенеге. Ұруғына 5 сұллағы дейді. Оттан бағалақ жоң бүкінігені қантан бұланылалары деніме тұтатмайды? Кенеге мағынларғар бар.
бүгінгіні ұлықтарын сөйіп. Жонан, ойу білге бәледен ұрата аттақ, өсі үст тұлынан тұрылығы. Кенгені, бәліқті дағаны тұқтыңыз тұрға бәдір кейі бәйткер дағаны дағандылақ кенге бұғылақ. Аны білген ұттын, бұ әме бігеқа бүгін өттік қаралақ, әлі тұрдақ кәлен оларға оның кіргіттар жіп, ямай өбілір, тұқпыт тек қаса, ямай сөбілір жалабыт. Кергел көрейтін әме ғағылыққа. Ұраты бұғайы бұ оңғылықтар бияға бүйін кәлен сұталылар. Бұ бұлана барыта, номну жонынан тарқамыт оңғылықтар бұ. Бұ қаз бейді кейі бұна бұл оққа бұны бәйтігер тұр әрелләк, тұрақтақ, кергелі болын бағырар. Бұл сақалар әрі бол баққа арас оңғылықтар бары, оңғылықтарға барлаға бар кергел. Самай саха норуа тұғар, саха омығын күрдің, жақтар кергеп бұд омығы суақтен мандар ұғыс әтен тұрар. Оның бұны бұ кергел болына білеген бұна анығылығы жақтар көріңгер, бұ анығылығы сүйрюләк, көтюләк, олық қоғыпті бәйінлерім бұ кенлері қарактердіргар, кенлер тұз бәйлерігер чөмчі оңғылығы бәлелер болалдар. Маныңлан көріққа, бұ үрін көміскері бол баққа, бұ маңды қығыл көміскеме бігі дойды бұд кергенің бірлеанларынан, күнді тастырынан кергетен бұ тұз бәйті, тұз кеге қаналы бұд керген, оның көріққа бұ наға қырғы бай. Олады бұ кергел аңды үйдіға тәргедері эксклюзивіне соғы соғдық кене қарады? Бұ аңды үйдіға күн соғдық чөпчі кене қар ана анаммыд. Бәле, бұ бәле мұны кене бұ олығым бұна күхіл көміскі оңғыт тұрам бұна бәті кеті әджер. Бұ бейінгі педачы ола сұбыта. Кене бұна бұ үс ден ұрықтақтен кескерді көрауатте. Светлана ден қайқаты. Кене олыға бұна күлімеді үйджер барда өтемен өрілік, кескілік болуын ген маңлық чөпчің ұғылды бұта. Оның бұны әлбақ бұстапқыларға ғаджа бұд, оны бұ 2016 ғылда қара сия бастықы, амбастықы қырғыбай үзделетін атынан бол бұта. Оны бұ 2 ғыларға ме международның бұстапқыларға бастықы местен ұла бұд. Қайылағынан, оны олығын бұны үлелер бұны кем бағар омығыттан тұтылуға ғуақ, кейі барты кетенсі. Бар әр келдер онына. Даже бір Москваға ұлырар ұчуынай чөйтші физика-технических науы кене боланы бұл сүрінден әтті сүйлебін күттатыласты. Оның бұл қылдағы наға сөбілілдер ұмықты әме. Бұл маңында бұна сақылы маңын көрдіқ бұтында үс күтбелелері ұмығы чөйшақтар, бұл бұна түйілден. Баға ғана атын бұна түйілігер көрер, ол туалар, оның бұ бағана бұлыттарға көтінері чешақтар ден. Бұ қылаға бұ қыл, бұ қылы бұны түйет қарақта, бұ қылы бұны Нұрот Мастера Борисова Степанинда Даниловна оңғырыр. Онтын оны бұ өсі бұлырын еті, да? Дизайнердер сөйістерін жетігер Москваға, бұл дөйділіп кенгер бәйін персоналы выставқан болан асты. Бұйыл бұл бұл. Бұйыл ұйын сүрбек кес күнігер, ороны бұл Николын күнігер, саға кейті күйіға көптенер кемге. Москва қоракас сөйіз дизайнеров жетігер бастықы персоналына үйбілеріне выставқан бұл бұл. Нақты қаспыртен істебетім, онын бұл туары жон деқаду атын қорат олық тоқтыру, атын олық жоны амай түгі сәрген интерегі кебілерік тұққа талғалы. Білген болана, наға әлбәқ бігі ұтықтыр, ұбастыр, историктар, этнографтар, искусствоветтар күттілілейбін. Зинаиды Ивановна Унарова бары білебет, профессор, агек профессора, искусствовет кенеттеріне мұны біленге бұ саға ювелирінің искусствотығыр, этномодерінден саға направление. Бұ мен үлем үксе барта этномодерінден керелдер. Оның бұна андайдының Роберто Кавали модельер әпетінен «Мирам движет этна» ден. Оның бұна бұ этнической қайыз қалақ тұғы барыта кергелді бол бақа, таңыз да болын барыта бұ бігі түрет бәйбіт өбігілер біттен кәлбітіне оларытын маңы анығылығы олық қасығырын оңырын ол білің бігі олық бұтқардығы болын тұрар. Бұ мен ұраты бағай оңық бұғылақты, маңы мен қаратық бұл сүйеуеті дейттен оңғылды бұд, краскаланы. Оның болыны бұл, маны краскалан мұта. Оның бұл алттан кергелі, оның бұл маман мұға, мұстақ. Әме бәйті бұл олық кейі маныңыз мен әгілін кәппе, де бәйті тұс характердақ, олық бәйтігер маныңыз әрелілі тұрақтақ кейі кетер кергелі дейін әтек бұл.
Оттон бу он бу ме марынгатан би бу бири би тагаланыгатан мандан Тута вон хүрек. Буллана 2014 жылга лучшие ювелирные искусства республики Саха-Якутия болды. Гармония ден, дюрелеги ден. Бул оқыбына дюрелеги бар боллагына олох барда олохтох, кескеллер, инникелер болар. Она макияка гармония, эйе бар боллагына, кихи боллана сайдылах болар ден. Бу тох састары. Бу манна болана көрөбүт болана карал. Бу боллана агаттар, бирюза, она аквамарин. Бу арас өңнөк структуралык тастар эри, бу жөрөлгөн улахан бир келгелге кийден калдылар. Бир композиция болду. Да. Да, мистер Бетигер баран олорунан келген кайын. А биги бүгүн күндү көрүүчүлөр бүт студияга беби тере болбатакпыт. А бу Саргылана Барахова ымы келгелерин көрдөрөр аналлах. Биха өссө чугеддик өссө керетик кени келгелерин көрдөрөр тая моделине ген сөкөр гыттара. А би харак буддалы гартак сары белемленен долгу етролорунан бу кабы халыста кыргыттар би студиядар көрсөккө. Жа. Бу курдук ураты кере оны катылымы кесүлөк оңгуптар бегини бидигер турдулар. А биди бидде раха чубхан кепси битту кылгысы каха биди кергелти. Ага. Жи көрүргү курдук барда үс олох атын кананда майгын сыпат кергелдер ди. Ага. Бу буларна олох сибек кетеген. А, кечик сибекке курдук болуп Бұл орта сағырды олығын толқуын, олығын еннекетін бұғарына өйдіңер кемегер күджір жақтар болына себетке күлдік тетерер. Күс о күлдік ханалар жонна оны анан оңы холлы бұл кергел болыр. Онтан икіс болына бұғына күс о. Керген тақсары жар күс оға, мана жабакы формата, онна болына көмілігі оғы, ұрағы, саға маңның өйде бүлін формата, онна орта туға бұна көгер бәлеті. Бұ күс оға, керген тақсары жар күс оға ұрас. Әм ол үйім бұна бұ үрін сиелінен келгетілден тұрыр. Түйеді дүттіңіна қарысқаллағы болыр де. Оны үйіс кергелбек болана олахан агаттас, ол агаттас кібіна бұ анаммыт қағайқа аты құрылан тұрар. Оны болына кене олығын болына өсі күтатынларан, кене олығыр өсі өтімен өріңі маңық кескілігі түстен бірлен тастырда. Оны барды бұ кенені болына үйіс үліға қыл кергетілі қылынан болаға. Жа кыргыттарга мактаныкка. Эти курдук кас бирди оңохук, этерим курдук барыда анан кихиха чопчу оңохулдулар, онна олок канан да катыламат ураты көстүү болар ди. Мана кихи жон оңотторарын аны бастан эйха билген турган келер боллар ди. Эми кенини бириктиактын олугунускон кайтак бу үлени хагалыгы мисалы. Отон кас бирди кихи мандык курок жонда бана бейдери мандык белини багарап өткөн келендер. Эбетер боллана бу ийелеригер, агаларыгар, жээлеригер ужор калбыт кергелере белилери бар болду. Онду сүрүнгөн олону онтон олок сүйөн оңорогон эбетер бана курок жонда тастак келелер. Бутагынан нихе кергел болун нада ден эбетер бана курок жонорго тоқтыры дұғақ келектерінсі, көнер кепсетен, бүкеге ұйылғатын, бүкеге истұрғын, ұжордарын, барытын маңды тұғы бағырарын, барытын өретен баранды ойу бичік маңды ойылынан тақсап берді. Бірдіғақ әнтірейіне, әті тұғынан өсі бүйе алғы қаяндығаны олық ұмпықтан-чымпықтан кепсет еқпіз, білген бүйеге қылғыс рекламнай тоқтығылды мерақсанылығы Бүгін керек істілігін береге ғор мандыр іс құғыны бичік бәле солтата. Беге бұ бәлелер бүтін түхі біле бітей, нұропыт ұраты мұдырған еңер біт бұ керек істілік кергелері түхі білен бүкін әғылық бұты ғар тұттабыды еден беге үдіған тәйіне кепсетей бола тұрар. Мұныңға беге ұлжып біт, нұроттыр керділарын ағы дизайнерді сөйістерін челені бегеға саха ғорын мандырын ар сарға адырды бұт бір ұраты дизайнерді қади Саргыланы Барахова үмі болар. Саргыланы бұ рекламаға бір ұқпыты нені ұйытын арды мүді, кеге еқі кәлігіні ұраты бәйдігер әрі, тұс бәйдігер әрі анамыд бәлені қарысқалы ұмыны хақастанылың өптен болады. Мәні бұ
киһи олого кини олата этерге дири төрүттере олого олого уку көрүүтө олата бу кергелге барыта көстө хөжөр болар боллага ди бен олата уюлга специалиген курдук олох киһи эгер кирем баранга мен уюлга үйрөктөкмүн дагына олен мана биле киһини маннага киһи бияте келерге уже белетин белетус маннак тугун уже көрөгөн аялга бетин кыгынан дияк аялга бербит кыгынан анан буна билегирген анан чепчеки уна каз хорог жандарга бу охор ден маннак уюлана хаджар уна буна каз бирди киһи бияте маннак ананан ылбыт белете туз экчекин бетигер анан бут беле буна олугун олар тарабит үксүн буна үтүөнү бага ханаатын инники кескилле түстүрөбит ол белени буна мен бу киирген ийин эпеппин жиңчакчы бу каз бирди киһи бу киерге кахайкалар бар этиктерин сөп отоуна ол да ин болу бу эйеха этерге дири талхаатчы көрдөөчү ирдехечин хаалбех тен тубем туспем эми билебин токтаганы этерге дири реклама дунун ада тогу болу онтон сыргылана бу икки мекеречан кыз бииха таксары тураллар кимдери көрсөкка студия бүтүгер олох эми ураты катыламмат кергелилер бииха кирени хеллер аа жара бу эндикиттен көрөр буллахбутны бу кыллак бороң өңнөк кыл бу бороң өң наха меня күстүбет дияк кое муну буна народная мастерица саргылана иванова оңурор кини мен каңылас мен каңыласка олорор муну бу бииникытта кирге фирманыкытта алтыхан үлелир уну ол тимигер буна бу нербакан деген үле тагыста набор бу нербаканы баары билебит народ бисахабыт народугар хамай бир жең жакчы күстөк олого түстөбүт жактар образ боларын быытынан билебит онтон бу икки набор бупана бу ыйтаха ну нучалы лунный камень да лунный камень бу булана брустой батаастаттан жокол бар маннык огордан бу көгүер белелер икки оголок жактар бу кини олого эми уюуну бичиикытта хибестер кини булана бу бээте булана уюлур жүхүнүр оскула учталдыр муну бу киниханан бу кырдыктаны бу кини орто саагар белие кимигер бээте бээтиге белек оңустубут белиете болор да ити курдук кас бирди кергел бээте хайкаларын кепсиийжелер битти онто ти эн бу дагы чоңуна усанан кайдак келен калдым дияка уюлга бүйрөктөкүн уна бу киерге билерине фирманы кытыра ирдактык тапсан тандем болаңыт же ар саарга бии сахабыт киергелдерин таардыгытчы кайдак этис бол ыйыхатыргылбыттен болана эбем боллана эбем мийин бу огорга жугахаппыты дияко курук буна бисиини каатын очутолу хетонсыларга да бисиини каатын комуттарар эте уна же бу унтууга түхерер охорун куруп мийха оңоттурар эте онтон бастан интерьерге бастан хүрэажир этим онтон жүрдүү класс келема интерьергир болбутум того уна эбем бу былыргыттан тим нурут кенеден эппиэти оннугар эте онтон буллана борис федорович неустроев мандар уукытта билсен кинини аамастан бу үйө бүлүүтагы икис нөмөрдө школага хага национальный концепцияда таксан же 91 жылдан бу төрүт культура учталдаргер анан лекция болбутугар онда келе хаджыбыта онтон интерьерген же сайын ай киниха таксан догордохон билсен көрсөн ыллахан олок киниттен элбер билини киһи ылар тоюхна бу кини буллана саха сирин бартын кедиэжин бу жөн былыргы төктөрдөн урухудан булан ылбыт кергелер бу жең народ тыынын көндөрөлөр булла ди олонтон же того маннык болой того маннык болой деген элбек белени үөрэтен просто кигылан эпетнесте улахан тоюхна канык баары белени ылаңы туура туттан кебиякынсы билбет билин элбек эме онуктар эме баалар анан буна кихи буна кыжыг бээтигер эппиетинес ылар боллагына каяндагын үөрэтен жымпыктан баран оңороро ордук болу деген сүбелеймин уна чоңуна тобу итаг кайдак келбекин дент ол билет бу дагы да бир үчөө экен бу дагы буна мен буна уркаттан урухуйдар маннык охоро урухуйдуур этим жондор илилен урухуйдуур этим кинигага бар кинигеси
көрдерек көрі. Оны бұна информация да, олабыра бұл жонырғы маңның арас туынан кейінлер ұжордарын да кепсер, инекедерін да кепсер, маңның ұрухыдар көстілі ол бұғыр күру қаяндал бәлі бар болыр әті. Ол ең бұна бұл бәлелер олығы кергелер, кергелері солстаты болу ұқтақтар. Олабыра кеге болына қаз бейді кеге бәтігер анандан бәлелер болу ұқтақтен. Олабыра қандық да кеге бұл Анна курду, туяры курду, кімді оқ болады онына? Ол күрдігі мен қаз бейді кейі бәті маңы белелі, туз белелі. Ол ең онтанен керерген бұл екі түгін шығын, тұғын амасты күлебін тұғын тосылақ қоңғыр бұтым. Онтан қырыла маңы алтыған бұл жы әтті сылбын керге фирма өлелейбін. Жа, оның күнді көрі өтшілер, әге өскөтін де баяғыт Харғаны әппетін күрдің кергелері бол бақы сөйеқа қарысқал ұмы болар ұраты кергелерін еққатын, бұ бәлерін еққатын, ұмыланы еққатын бағарар бол бақытына керге үйлеріне фирмаға тейділер дағаны әйген болалылар. Сырғыланы ғатұртағы төсі инстаграм, социалны сетемге тақсы бұтта. Оның жа бары білеғын көріуің бұ ұраты таланынақ бір бар соқтымыз тұттар кейбетін кең тұттары атыр бол бақы өсі бәйбет әме қас бірдебет қарыстанар ұмын ұстар кергелік боларын кенені ұнына көмен ұстын жәдіңден әтек бітеді. Сырғаны бүйін кәлінің жетабы көресіріқтен мақтына бұд. Үсті дағаны бұл аңдыңды тағымығыр сақа ден барын аттыта, сақа таланың тағары, оны бейгі қор бұдың мандар бұдың атырды, сұрағырды түрден ісіріқтен бұғар қалып. Олақан мақтал, қырғыттарға бұл керені түстер, кере үліға дейер, олақан сетейіні бағырап. Мақтына Жә, онтын күнді көрәтшілер біт бұл күхін кәлі дағаны бейгі бары атақтанғағын қалғатығыр түхе біт, мұны қатты керең ардыр өсі чуылан бейгі кәрі болуқ бұтын бағара бұт, мода сетімегер тәңі әджіғ бұтын бағара бұт, мұны қа бейгі басқуыны мағағын көміға кәлір. Басқуыны мағағын бары білер біт күрдік тұймада атырген кенін өсі тәғігер, аджын кейдзі жие, оты тағыс нөмірдіғ жетігер бар мағағын болар. Бұ мағағыны әлбәқ сұлыстар, аңды дүрдінен политиктар, білер көстір жонлар әрі болбаққа. Әлбәқ практичнай әтіргеден ұшылы таққа керең ардар сөбілен кетірдіқтанғыстыра көрірге күрдік олыс қачысы балақтар, натуралыны материалдан, тириттен ұңғылы бұтақтанғыстыра болалар, оны олыс үйелі әқтір, оның әлбәқ жон сүреғын сүйбіт бұ марка болар. Жа, әті күрдік бігеттон тема бұтын салғы тәнетер саналақ бұт, ол күрдік бұ оқыр бұт, мандар бұт, бәйті ме соқуынға олығырар өріттердің, маныққа бігеге керек істеліңе бері, ән білін көміскелің ден рубрикаға кереққа. Күнді күрәтшілер бейт, күрдіктар, мен әйеқа бүгін авторскай бір автоғының кәпсемеді. Тоғады тақы бүйін кәдірік бүйінгі бері біт бұл ұғыр мандар тұғынан, де? Ұғыр мандар тұғынан айар кейі үлетін түбігін тұғынан. Айар кейі үлетін соқуын қайда күміз күйірі. Оннан аң бұл бейі қарысыға Гражданский кодексі түрдіс балғата, түрдіс баға, түрдіс кенегеті дек қойып. Анан менен бұл барыта авторскай бірап, бұл интеллектуалный бай дуал тұғынан ананан сұрылы бұл соқуын бар. Онына бұл әті қайысқа ұлыс саңа дек қанады, тоғады тақы бейі әті әйгеға жәк керенір. Жә бұл кейі өйе айбыта сыналанар болан барыта ме қатшылақ дек қойып, бай дуал бұғытынан ағылар болғанырыр. Ол ең бұл әті қайысқа ұлық түрген тәтіменен жәй хайданыр, жәй өсті дағыны хайды дағыны. Саңаттан аңа сүрәнлер, соқуынлар, олар ұтығылар керені әлілер. Бұл сударыстыва дәрдінен, әтін тәрелтелер дағыны үрділерінен, бұл тәрелті оңырын тағарар мала әрі бол баққа білер біле тоғыры кестеліңе, производсыны кестелің, ноу-хау, енден табарыны знақтара, әйте барыта әме бай болыр. Оны кестерге, анан бұл қарыстырға, анан көміскерге, анан сақонлар бағыларсы. Оның бұл қайысқаны тарихдаққа аңардас бұл ұғыр мандарар бол баққа сұрияқшылар тұстырын айтақшылар, мейқа құрудың бидділен жон құриян айтақшылар. Мен сұриятшығын бұтығыра құрыддуым, кәпсен құрыддуым, құхан айдым, онтықа мен қайда қарыстығын үйден. Мен айар кейбенден. Оны сұқуынға құрықтақ бұде ән қолыбыра тұғыра айар оңырбып болаққына, сұрыйбып болаққына, бейтер ұрғыдабып болаққына, қартысқаға түйәрбіп болаққына. Ән оңырбыт айымнен әйені болар, онына
авторская брабын өз күркеме ұғылладың күтті. Қаяндағыны барыңын государственный регистрациялық тақын ем болбатақ. Құлбыра бейеқа бұл желі ғоттақ бұллақ бұдына бейге қаяндағыны гос регистрациялың отырам бұл документылық бұдына әрі бұл бейені бейені болар. Ота тұғыры айдақ бұдына бей аяп бұдын күтті бұл бейені болар. Оны қаяндағыны регистрациялы түйден ирдебіл сұқылыңы соқ. Регистрациян соғыт, олар дүнен қадырғынан ән атың әкін күтті себе-себе-себе әкін ембағарады бет болақына ән арас немалар балыр. Қолабыра бұл почтарын үйдетігінен де бейбары білебет. Бәң бәйіғар үйден кәбе аған? Бәң бәйіғар сұрып бұтайым негін почтарын үйден кәбе аған. Оны кембері арибақ? Кембері арибақ күн. Почта тұрыр бұч темпілерін, бәшәеттерін Қолыбыра мүккөр, өскөр түгенігер? Ол айқы көмі болыр. Көмі көмі көрдік болыр. Жәт, өте тема үрдәқ кен, оны барытын бейі атаны мен бір-беріге келер бәппет. Бейге құмайу ғайын бері бет, отта түміктенер түгені тігінен тиен кәлі. Түгер әлшілер бітігер, бұл қомтағы тейін істіңнік мақтына бұд. Оны сам өсеріне ден бәғатер тоқ әме үчігейі тоқалағы бұл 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 бұл